Koinei te tau e puta ora anō ai tātou i te mate korona. Kua katia e tātou te horapa mai o te mate urutā, engari e taumaha ana tōna pānga ki te kaunihera me ana moni whiwhi. Ko te tahua pūtea 10 tau nei ka whakaatu mai ka pēhea e puta ai he huanga pai rawa mō Tāmaki Makaurau. Ma taua tahua pūtea e taurikura ai te anamata o to tātou tāone nui, e noho iti hoki ai nga pikinga reiti ina whakatauritea ki ētahi atu tāone nui o Aotearoa. Ka āwhina kia ora anō te ōhanga o Tāmaki Makaurau, ka tautoko i ō tātou hapori, ka hanga hoki i ngā hanganga ā-wai, ā-whare, ka whakapai ake hoki i tō tātou kōtuinga ikiiki. Ka koke tonu ā mātou mahi whakapai ake i ō tātou tāhuna, awa hoki, me tō tātou urupare paetawhiti ki te panoni āhuarangi. Ko te matapae ka kotahi piriona tāra te ngaronga moni whiwhi ka pā ki te Kaunihera o Tāmaki Makaurau, ko te mate korōna te take. E kimi ana tēnei tahua pūtea i te taurite i waenga i te haumi ki to tātou tāone nui, kia kore hoki e whakataumaha rawa ō tātou iwi. E hiahia ana mātou kia whakahoki kōrero mai koe, me pēhea hoki e utua ai ēnei take. Hei whakaputa i ō kōrero, haere ki akhaveyourSay dot nz forward slash recovery budget me te whākī mai i ō whakaaro mō ā mātou mahere mō te anamata o Tāmaki Makaurau.